Гамәлдәр. 22-нче бүлек. Атайҙар һәм ағайыны, үҙемде яҡлап бер нисә һүҙ әйтергә рөхсәт итегеҙ, тине Павел. Уның үҙҙәре менән йәһүд телендә һөйләшкәнен ишетеп, халыҡ тынып ҡалды. Мин йәһүд, тине ул. Киликияның Тарс ҡалаһында тыуҙым. Иерусалимда тәрбиәләндем. Хөрмәтле Гамалиилдың шәкерте булып, атайҙар ҡанунына ентекләп өйрәтелдем. Мин дә бөгөнгө һеҙҙең һәммәгеҙ кеүек үк Аллаға бик ныҡ бирелгән кеше. Мин был юлдан барыусыларҙы үлемгә еткергәнгә тиклем эҙәрлекләнем. Ир аттыла, ҡатын-ҡыҙҙы ла бығаулап төрмәләргә ташлаттым. Бының шулай икәнлеген баш рухани һәм аҡһаҡалдар кәңәшмәһе раҫлай ала. Мин уларҙан Дамаскала йәшәүсе йәһүдтәргә хат алып, шул юлдан барыусыларҙы язалау өсөн бығаулап Иерусалимға килтерергә тип, Дамаскаға бара инем. Дамаскаға яҡынлашып килгәндә, көн уртаһындараҡ, ҡапыл күктән сағыу яҡтылыҡ төштө, һәм тирә-яғым яҡтырып китте. Мин ергә йығылдым, һәм «Савыл, Савыл, ниңә һин мине эҙәрлекләйһең?» тигән тауыш ишеттем. «Һин кем, әфәнде?» тип һораным. Мин һин эҙәрлекләгән Назаралы Ғайса, тине ул миңә. Минең менән бергә булған кешеләр яҡтылыҡты күрҙе, ләкин миңә һөйләүсенең тауышын ишетмәне. Мин унан, «Әфәндем, миңә нимә эшләргә?» тип һораным. «Тор ҙа Дамаскаға бар. Унда һиңә билдәләп ҡуйылған барлыҡ эштәр тураһында әйтерҙәр», тине миңә Раббы. Көслө яҡтылыҡтан һуҡырайғанға күрә, минең менән булған кешеләр мине Дамаскаға етәкләп алып барды. Дамаскала йәшәүсе бөтә йәһүдтәр араһында хөрмәтле, диндар һәм ҡанунға тоғро Анания исемле берәү яныма килде лә, «Савыл туған, күҙҙәрең асылһын», тине. Шунда уҡ күҙҙәрем асылды һәм мин уны күрҙем. Ата-бабаларыбыҙҙың Аллаһы үҙ ихтыярын белергә, хаҡ булғанды күреп, уның тауышын ишетергә һине алдан билдәләне, тине Анания. Һин бөтә кешеләргә күргәндәреңде һәм ишеткәндәреңде һөйләп, уның тураһында шаһитлыҡ ҡылырһың. Шулай итеп, тағы нимә көтөргә? Тор ҙа һыуға сумдырылыу йолаһын үт. Раббыға мөрәжәғәт итеп, гонаһтарыңды йыуып төшөр, тине ул. Иерусалимға ҡайтып, Алла йортонда ғибәҙәт ҡылған ваҡытта миңә илаһи күренмеш килде, һәм мин Раббыны күрҙем. Ул миңә, «Тиҙерәк бул, Иерусалимдан йәһәтерәк кит, сөнки бында минең хаҡтағы шаһитлығыңды ҡабул итмәйәсәктәр», тине. «Раббым», тинем мин, «ғибәҙәтхананан ғибәҙәтханаға йөрөп, һиңә инанған кешеләрҙе төрмәгә ултыртыуым һәм туҡмауым хаҡында улар белә. Һинең хаҡта шаһитлыҡ ҡылыусы Стефандың ҡаны ҡойолған ваҡытта мин шунда инем. Мин уны үлтереүҙе хупланым. Үлтереүселәрҙең кейемдәрен һаҡлап торҙом», тип яуап бирҙем. Раббы миңә, «Бар, мин һине алыҫҡа, башҡа халыҡтар янына ебәрәм», тине. Ошо һүҙҙәрҙе әйткәнсе Павелды тыңланылар, ә унан «Был әҙәмде ер йөҙөнән юҡ итергә! Бындай кеше йәшәргә тейеш түгел!» тип ҡысҡырыша башланылар. Улар аҡыра-аҡыра кейемдәрен өҫкә күтәреп булғаны, һауала туҙан туҙҙырҙылар. Ғәскәрейҙәр башлығы Павелды нығытмаға алып китергә әмер бирҙе. Уға ҡаршы шул тиклем аҡырыуҙарҙың сәбәбен белер өсөн, уны ҡамсылап, һорау алырға бойорҙо. Ләкин уны ҡайыштар менән бәйләгән саҡта, Павел үҙ янында торған йөҙбашынан: «Рим гражданын хөкөм итмәй тороп, ҡамсыларға рөхсәт ителәме ни һеҙгә?» тип һораны. Йөҙбашы быны ишеткәс, ғәскәрейҙәр башлығына барып: «Һин нимә эшләйһең? Ул бит Рим гражданы», тине. Шунан һуң ғәскәрейҙәр башлығы Павел янына килде. «Әйт әле миңә, һин Рим гражданымы?» «Эйе», тине Павел. «Мин иһә был гражданлыҡты күп аҡса түләп алдым», тип яуап бирҙе ғәскәрейҙәр башлығы. «Ә мин шул гражданлыҡта тыуҙым», тине Павел. Һорау алырға теләүселәр шунда уҡ уның янынан ситкәрәк китте, ә ғәскәрейҙәр башлығы Павелдың Рим гражданы икәнен белгәс, уны бәйләргә ҡушҡаны өсөн ҡурҡыуға төштө.
Икенсе көндө яһүдтәрдең Павелды ни өсөн гаепләвен анык белергә теләп, гаскәриләр башлыгы баш руханидарга, югары кәңәшмә агзаларының бөтәһенә лә йыелырга әмер бирде һәм Павелды быгаударын систереп улар алдына бастырды.